Hola amigas, ¿cómo están? Pues miren, tenemos otra máquina de la marca Kenmore, otra máquina portátil igualita a la que acabo de desbaratar, porque rompimos la tina de plástico, pero en este caso, este tipo de máquina supuestamente a veces lava y a veces no lava. Más bien, a veces exprime y a veces no exprime. Entonces vamos a ver qué es lo que está pasando con esta máquina. Solamente para revisarla vamos a quitar los dos tornillos en la parte de atrás, esos dos tornillos 8 milímetros, y levantamos la tapadera, ¿ok? Para ver qué es lo que está pasando. En este caso, cuando cierro y abro la puerta con mucho cuidado, yo no escucho que se está activando el switch de la puerta. Como que a veces escucho y como que a veces escucho que no se activa. A veces sí, a veces no. Probablemente sea el problema el switch de la puerta. ¿Y dónde está localizado el switch de la puerta? Pues bueno, vamos a revisarlo. Vamos a levantar la tapadera con mucho cuidado. Y vamos a quitar lo que viene siendo ese plástico. Si ven ahí, tiene dos tornillos 8 milímetros. Digo, de un cuarto, perdón. Son dos tornillos de un cuarto. Y pues vamos a quitar la tapadera de abajo para poder acceder a los componentes, a ver qué tenemos ahí. Bueno, yo les había dicho que eran dos tornillos de un cuarto. Son un poquito más chiquitos. Entonces quitamos estos dos tornillos para proceder a quitar esta tapadera. Lo que yo estoy escuchando, como le dije, que es que no se está activando lo que viene siendo el switch de la puerta. Y vamos a averiguarlo, a ver dónde está en esta máquina. Entonces con mucho cuidado vamos a quitar este plástico. Ok. Ahí tenemos lo que viene siendo la tarjeta electrónica, la válvula de agua fría, agua caliente, el presostato, y acá tenemos el switch de la puerta de este lado. Acá está, aquí pegado está en esta esquina. Aquí lo tenemos, vean. Entonces déjenme hago una prueba porque se mira muy mojoso esto y se me hace que no se está activando. A ver, vamos a hacer una pequeña prueba a ver si se está activando o no. Déjenme le pongo aquí. No se está activando, amigos. Como ven ahí el switch debería de presionar un poco más hacia abajo. Ahí está. Y no está llegando a lo que viene siendo hasta abajo. Vamos a verlo un poco más de cerca para que vean cómo es esto. Ahí está. Este es un micro switch. En realidad no es un switch como los que conocemos normalmente. Este es un micro switch que lo traen demasiadas máquinas. Whirlpool, Kenmore, inclusive estos vienen en los microwaves, en los hornos de microondas. Y si se fijan ustedes aquí, la puerta está abierta, estamos abriendo la puerta y está cerrada. Pero solamente que yo presione con demasiada fuerza hacia abajo, alcanzo a activar lo que viene siendo el pin, este que tiene aquí. Pero si yo normalmente la dejo la puerta así, pues no alcanza a llegar lo que viene siendo este pedazo de metal. Entonces la solución para este problema es... Vean, lo que yo voy a hacer para reparar esto, solamente vamos a abrir la puerta por completo. A ver si alcanza a mirar bien ahí, porque está un poco de ahí. Vamos a abrir la puerta toda por completo. En este caso yo tengo la tapadera así levantada, pero... Y lo que vamos a hacer solamente con unas pinzas, vamos a bajar el pedazo de metal solamente un poco. ¿Okay? Ahí está. Y vamos a ver. Y efectivamente, amigos, ahí tenemos ya el contacto que queríamos nosotros. Ahí está el contacto ya bien hecho ahí. Y un simple movimiento de un pedacito de metal que se dobló estaba evitando que el switch se activara por completo. Ahí ya escuchamos nosotros el clic, clic, clic. Ahí se alcanza a mirar bien. Y pues ya procedemos a tapar todo esto, así como quitamos. De la misma manera, con mucho cuidado, hay que poner todo en su lugar. Damos una inspección visual solamente, pero pues todo está bien, a excepción de eso. Y pues vamos a poner todo en su lugar. Vean, es bien sencillo de poner todo esto. Esto realmente no tiene mucha ciencia. Aquí esto debe entrar por la parte de abajo aquí. Aquí es un poquito complicado. Ahí está, vean, ahí está. Ok, y esto debe entrar aquí. Ahí está. Estamos. Entonces procedemos a poner los tornillos. Solamente ponemos esto aquí. Acuérdense que la sacamos de atrás, ok. Atrás lleva solamente dos tornillos. Y la medida del tornillito es 7/16. Es muy chiquito. Realmente no. Ahí está. Realmente no lleva mucha ciencia. Vamos a ponerla así. De enfrente tiene que agarrar bien, ok. De enfrente tiene que agarrar perfectamente bien.
Ahí está. Ahí está perfectamente bien. Y ya nada más ponemos los dos tornillos en la parte de atrás. Y hay que calarla. Y ahí les comento qué fue lo que sucedió, si jaló o no jaló. Pero en este caso, por ejemplo aquí, yo ya escucho lo que viene siendo el switch. Escucho el ruidito aquí, cosa que no escuchaba anteriormente. Estoy seguro que va a jalar. Bueno, aquí estamos calando la máquina. Ya exprimió la primera vez, ya casi acaba en el ciclo de centrifugado. Ya está en el último ciclo. Vamos a verla por dentro. Ahí está, miren, ahí estamos calándola con pura agüita, para que luego no vayan a decir que hay truco. Vean, perfectamente bien, amigos. Entonces esta lavadora jaló perfectamente bien. El problema se originaba aquí en lo que viene siendo donde está el switch de la puerta. Y pues sería todo, amigos. Espero les haya gustado el video. Suscríbanse. Ahí está. Bastante agüita. Y esta lavadora la vamos a lavar por dentro, pero eso lo dejamos por otra ocasión. En el próximo video vamos a limpiarla sin necesidad de quitar la tina, porque créanme que quitar la tina en esta máquina es un problemón que no se los recomiendo. Saludos y nos vemos para la próxima. Vámonos.